Ырӑ кун пултӑр! Эпир сирӗнпе Шупашкар хулинчи Ҫӗнӗ Лапсар поселокӗнче, ветерансен аллейинче. Ҫак чӑрӑшсене лартнӑ чух Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ ветерансем тата тыл ӗҫченӗсем хутшӑннӑ. Вӗсем хӑйсен чӑрӑшӗсем патӗнче ятлӑ таблицӑсене вырнаҫтарса лартнӑ, пӑхса илер-ха вӗсене. Ҫак таблицӑна Агапов Алексей Максимович вырнаҫтарса лартнӑ хӑйӗн чӑрӑшӗ ҫумӗнче. Вӑл Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ чухне ҫапӑҫнӑ. Пӑхса илер-ха. Ҫак ятлӑ таблицӑна Шмелева Антонина Алексеевна, труженик тыла, хӑйӗн чӑрӑшӗ патӗнче вырнаҫтарса лартнӑ. Пӑхса илер-ха, мӗн тери пысӑк ӳссе кайнӑ ҫак чӑрӑшсем. Ӳссе ҫитӗнекен ҫамрӑксем ҫак аллея ҫумӗнче иртсе пынӑ чухне 1941-мӗш, 1945-мӗш ҫулсенче асаттесем, асаннесем, ватӑ асаннепе асаттесем, кукамайпа кукаҫисем, ватӑ кукамайпа кукаҫисем мӗншӗн ҫапӑҫнине, хӑйсен пуҫӗсене мӗншӗн хунине асра тытчӑр, нихӑҫан та манса ан кайччӑр. Манар мар вӑрҫӑри салтака. Ҫӳллӗ ҫӗклер ун чаплӑ ятне. Сахал мар пуль вӑл тӳснӗ нуша. Сывӑ пултӑр тесе ҫӗр анне.